Terzo, Giandelli Marco. Bravo. Vai, Giandelli! Secondo, Tassinari Giorgio. Oh, basta però! E lasciano anche gli altri! Primo, Lana Simone. Ma no, ma c'è distanziamento! Grazie ancora, di nuovo. Applausi. Grazie. Bravo, bravi. Grazie. Bravo, Tito. Passiamo alla categoria. La macchina, sì.